Diwn ymlaen, sy'n chi gweld? Golau coch? Helo, siwmai chi'n iawn, Billy sy'n ma eto i dysgu pawb sut i chwarae ukulele. Heddi, bydd ni'n dysgu sut i chwarae un o cneuon band fi, sef Llosgwch y Tŷ i Lawr. Dechreuon ni'n crymych beth i 3 mlynedd yn ôl. Da ni chwarae pob math o gerddoriaeth, punk, psychedelic sort of thing. Basically, dyn ni bod yn gigo dros Gymru i gyd. Da ni wedi gwneud Maes B, Gwobrau Selar, Tafwyl, pethau fel yna. Da ni'n chwarae dros Gymru i gyd a dwi'n just creu cerddoriaeth i pawb. Y cord gyntaf bydd ni'n dysgu heddi yw D major. So be mae'n rhaid i chi wneud yw, dwi'n gwneud llaw chwyth, gael yr ail bys. So bys bawd, bys cyntaf, ail bys. A rhoi hwnna ar yr ail fret, ar y top string fan hyn. So fan hyn sôn o fel hyn. Wedyn, defnyddio'r bys gyntaf, rhoi hwnna ar yr ail fret o'r string yma. A wedyn defnyddio'r trydydd bys, sef hwnna fan'na, a rhoi e ar y ail fret o'r trydydd string fan hyn. Rhoi hwnna dy gilydd, ail, gyntaf, trydydd, a wedyn D major. Ail cord byddwn ni'n defnyddio heddi yw A major. Os ydych chi'n cofio o'r gwers diwetha nathon ni dysgu A minor, sef hwn. A mae'n hawdd ofnadwy i gael A major. Na gyd mae'n rhaid i chi wneud yw rhoi'r bys gyntaf fan hyn ar y ffret gyntaf o'r ail string a wedyn just chwarae fo. A major, A minor, A major. Mor hawdd yna. So y cord gyntaf yn y penny yw D major, fel nathon ni dysgu. Y cord nesaf yn y penny ydy G, a wedyn i A major, sef fan hyn. So dyna di penny gyntaf i Llosgwch y Tŷ i Lawr. Os ydych chi'n mynd i YouTube, mae modd edrych ar y can, jyst teipio mewn Llosgwch y Tŷ i Lawr a ceisio chwarae ymlaen os dim moyn. Welech chi wedyn a cadwch practisio. Ta-ra pawb!